O Kaitor, anu cuba jadi apa? Nini kerak mah, tini ni coba mu, ang belai ke nangi tong apa? Kakam lero boro hamzazak, Kaitor borok no kak jang renai. Apa? Nini taniyo, ang suri sanjau. Nengano cuba jadi nai. Tamni bagi hingke ang belai ke bigra ani rangkok puisya kerei ani jorawo sana ni kerei nangma jorawo nangma manei anu nang rezadi o Kaitor o apa ang le ang kanmani ang cumani bo boirumani mangse ang khopsa khopnei mai chawi ma tongmani bo abo boirumani baise ang o Tripura Theological College pore wei tongjamani bo abo boini bising teise ani hik sama chawi ma nungei tongjamani bo abo boiruma baise hai phano o apa Kaitor ang poito klayo nung no abo borong ni bising te ano ruo ne wapa obai keno nang ano subai tong di sal brum brum ang ni chuba mong nanggo nang ano samong nung mong rezadi o subrai tamni bagin ke ang le bigrase ang le subje ase ang le kebel se ang buino koksa kokni pano Chubanam tuibo ang suboy manjaya tamni bagin ke ang sakbai thang kering mani bagai o apa nang ano subrudi buino rui mana ni bagai ang bigra ngi tong pano subrai khairo de apano ani langmawo nang mani o sungchani mani khuni kahmarok no nang ano rezadi ani ni thaniyo sure sanjau o Kaitor nang ganang tei nang maya ganang nini thaniyo bebak mani tongbayo o apa subrang apa nang maya ganang ang poito khlayo nini thaniyo sannai bororok yakbuk sangi yaknai nini thaniyo sannai bororok mano nei ang poito khlayo amni bagi Kaitor ni thaniyo o sari kachang jorawo ni thaniyo sure ma sanjau nang ani nangmani joto mani rokno rezadi nono poito khlaye nini thaniyo bukha berawoi nang bai krengge kaham ke tongai mana ni bagi na chubai tongje ni thani sure ma sanjau bugra Jisu Kristo ni mungbai koplai Kaitor ni thaniyo ang subjaya nini sele sure sanjau amen Kaitor ano renai ani nangmani mani khuni rokno Kaitor ano renai samung muro tirang puisaro ang o sumui tongmani ang o kani tongmani abo nung no ruwa apa borok ni bisingpe abni bagi nono belai ke hambai pe ano chubai tongnai ana rui tongnai rokno ano o Tripura Theological College pore rui tongnai rokno nang hamari khaijadi nang borok no teiduli tongdi nang borok ni bakhau khaksang ma tei tong thongma ri tongjadi nei ni than duai sanjao ni thaniyo surema sanjao o Kaitor nang ano ni phola ka tharbai chubai tongjadi apa ang kungchuk ya koktor saya saktor jak yakhe sal brum brum koi ni khe tongai ni thani bukha berawoi nini thaniyo tong thong mong mani tongai mana ni bagai apa anu nung chubadi o subrai ang bai tongdi tamni bagi khe angle nono kare mungsa phan chukya angle kebel se te angle phan kare se ang bai tongjadi nei ni thaniyo sure san o Kaitor Jisu
Amen. Kaitor anong Chubanai? Kaitor anong mutangnay? Kaitor ani bebak nang marok na renay. Ani bebak nang marok na.